Pamiarsa, sawatara 62 diri atlet, pelatih miwah ofisial Bali sane madue prestasi ngolihang penghargaan sajeroning ajang olahraga miwah kepemudaan antuk wilangan 1,574 miliar rupiah sane kamedalang olih pemerintah Provinsi Bali. Penghargaan inucap kawewehin santukan para patriot olahraga inucap sampun ngamikang aran Bali sajeroning acara Special Olympic World Summer Games warsa 2023 ring Berlin, SEA Games kaping 32 ring Kamboja, Asian Para Games kaping 12 ring Kamboja, miwah perwakilan sajeroning pertukaran pemuda antar negara warsa 2023-2024. Penghargaan inucap kaserahang langsung olih Penjabat PJ Gubernur Bali, Sang Made Mahendra Jaya, ring Gedung Wiswa Saba Utama, Kantor Gubernur Bali, daweg Anggara Lintang. PJ Gubernur Mahendra Jaya nguningayang rasa wangga taler matur suksma antuk dedikasi para atlet sane sampun prasida ngwedar prestasi ring widang olahraga, inggihan ring tingkat nasional miwah internasional. Dane taler nugesang yening penghargaan sane kawehin boya wantah kaselehin saking materi kemanten, sakewanten pinaka wentuk sokongan moral saking pemerintah Provinsi Bali miwah krama Bali. Antuk wilangan penduduk Bali sane wantah 4,3 yuta jiwa, prestasi inucap yukti ngawi bangga. Selanturnyane kaaptiang pisan semangat miwah utsaha sane kamargiang sayan katincapang mawinan prestasi sane kapolihang sayan nincap. Penghargaan inucap kawehin majeng 62 diri antuk bacakan Special Olympic World Summer Games warsa 2023 ring Berlin, adiri atlet saking Bali molihang asiki medali emas miwah asiki medali perunggu. SEA Games kaping 32 ring Kamboja, wenten setiman diri atlet miwah 10 diri pelatih wiadin ofisial sane molihang sia medali emas, kutus medali perak miwah plekutus medali perunggu. Asian Para Games kaping 12 ring Kamboja wenten tigang diri atlet sane molihang nem medali emas, tur pertukaran pemuda antar negara Australia, Jepang miwah Singapura wenten tigang diri pemuda perwakilan Bali. Winata, Bali Post.